Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен патшалӑх паракан социаллӑ пенси виҫи ӳсет. Камӑн мӗн чухлӗ хӑпарӗ вӑл, ӑна тӳлессинче мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пулӗҫ? Ҫак ыйтусене паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура тишкерчӗҫ. Тӗплӗнрех Елизавета Зайцева корреспондент пӗлтерет. Республикӑра 26 000 ҫыннӑн пенси ӳснӗ. Ҫавна май индексаци укҫи 150 миллион тенкӗ хӑпарнӑ. Вӗсен шутне чи малтанах ачаран сусӑррисем кӗреҫҫӗ. Пенси виҫи 12 681 тенкӗпе танлашать. Тепӗр ушкӑна пӗрремӗш тата иккӗмӗш ушкӑн инваличӗсем кӗреҫҫӗ. Ҫӑмӑллӑх укҫи 10 567 тенкӗ пулӗ. Ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ е ҫурма тӑлӑхсем 9,5 илсе тӑрӗҫ. Социаллӑ пенсин вӑтам виҫи 8 155 тенкӗпе танлашать. Унсӑр пуҫне радиаци витӗмне лекнисем, Ленинград блокадинче хур тӳснӗ, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисем те ытларах укҫа илме пуҫлӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакан кашни виҫҫӗмӗш ҫын социаллӑ пулӑшу илме тивӗҫ. Кӑҫал пулӑшу укҫи 7 миллиард тенкӗрен те иртет. Ӗҫпе тивӗҫтерес тӗллевпе ятарлӑ программӑсене пурнӑҫа кӗртме 600 миллион уйӑрнӑ. Чӑваш Енри ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев каланӑ тӑрӑх, ӗҫсӗррисене те пулӑшупа тивӗҫтерессине пӑхса хӑварнӑ терӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускав хулинчи ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев пирки те хыпарларӗ. Регион ертӳҫи ҫӗршыври патшалӑх канашӗн физкультурӑпа спорта аталантарассипе ӗҫлекен ҫум ушкӑна ертсе пырӗ. Ку ыйтӑва авӑн уйӑхӗнче тишкерӗҫ. Унта Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин та хутшӑнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Борис Андреев.